Un akshon di limpiesa ta loke a kuminsá mainta trempan djabierna. Bureau City Inspector a bin ku dos tim i asina e limpiesa a kuminsá. Esaki tabata nèt patras di ex DOA. Un kantidat di sushi ku a wòrdu tirá sea pa komersiantenan, pasobra ta sushi di restaurant, snack etc. Òf pa e chòlònan ku ta hasi fabor a kambio di plaka na e komersiantenan i e destinashon final di e sushi aki ta nèt patras di ex DOA. No ta promé biaha ku ta hasi e área aki limpi, sinembargo a bolbe bai hasi limpiesa djabièrna mainta trempan i a topa tambe ku adiktonan ambulante drumí ei tras memei di tur e sushedat ku tin. No ta solamente e sushedat di restaurantnan etc. Tin ei tras. Esakinan ta loke Bureau City Inspector su tim di limpiesa ta hiba. Tin material tambe di konstrukshon, kosnan ku a wòrdu desmantelá for di edifisio di ex DOA. E sushedatnan aki ta e personal di DOA mes a laga sea kontratistanan òf nan hendenan kuminsá desmantelá e lugá. Awor tur kos ta mustra ku e lugá ta un monumento, e ta den man di apa i tambe ata pa kuminsá ku e trabounan i nan lo bai usa e edifisio aki. Loke bo bisa ta ku e Bureau City Inspector su tim no ta lanta e sushinan di konstrukshon desmantelá i saká for di eks edifisio di DOA. E ta pisa hopi, e ta kosta hopi ariba nan presupuesto ora ku nan bai tir'é afó. Nan tambe tin un budget ku nan mester tene kuenta kuné. Nan ta lanta e sushinan ku ta mas liviano, pero tur loke ta e sushinan di konstrukshon ku e personal di DOA a laga saka for di ex DOA, nan no ta bai kuné. Lo ta bon pa e personal di DOA manda un bobcat i tambe un trùk pa lanta tur e sushi aki i asina e área ta keda kompletamente limpi despues ku ya kaba e parti prinsipal. Bureau City Inspector ku su tim a zorg p'e. Nos ta sigui monitor áreanan di sushi rònt di nos isla i spera ku Bureau City Inspector lo sigui ku e bon trabou ku nan timnan pa mantené nos isla limpi. Sushedat kousá pa nos propio hendenan bibá ariba e isla aki.